Kurmancî. Ma ne Soran ne Goranî. Ma ne esîr ne bindestî. Ma ne lehçê, ma ne dewî. Ma Zazayî, ma heyênî Zazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma heyênî heyênî, ma heyênî heyênî. Ma Zazayî, ma heyênî Zazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma heyênî heyênî, ma heyênî heyênî. Ma ra vonî şima kom î? 50 milyon ma Zazayî. Dest xo bidên deston yobîn. Bi hevaltî, bi biratî. Ma Zazayî, ma heyênî Zazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma heyênî heyênî, ma heyênî heyênî. Ma Zazayî, ma heyênî Zazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma heyênî heyênî, ma heyênî heyênî. Dersim, Çolîg, Darê Yenî, Xarpêt, Çinguz, Çermuk, Hanî, Sörek, Hezro, Varto, Mutkî, Licê, Bucax, Argowanî. Ma Zazayî, ma heyênî Zazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma heyênî heyênî, ma heyênî heyênî. Ma Zazayî, ma heyênî Zazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma heyênî heyênî, ma heyênî heyênî. Silaxona Pitirgera, Palo, Dîcle, Aksaraya, Arcak, Sason, Ardahana, Sivas, Palo, Erzincana. Ma Zazayî, ma heyênî Zazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma heyênî heyênî, ma heyênî heyênî. Ma Zazayî, ma heyênî Zazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma heyênî heyênî, ma heyênî heyênî. Sêr ekran Zaza Televîzyonî. Ümş evana qey vêr televîzyon id, mîyemon ma, misafir ma zaf. Şima zî hê bawê ina viraştê, hê bawê ina program. Înşallah ümş iz qezasız belasız yo viraştêko weş, yo programêko weş. Înşallah ma on vêr ekran Zaza Televîzyonî. Xal mi ti xêr omê. Xalê mi ti xêr omîya. Wayê mi ti xêr omîya. Warzê mi ti xêr omê. Ma itya ra Xarpêt, Çolîg, Palî, Sîwerek, Pîron, Pîrona xo ra êr mîyemon ma est, Varto, Dêrsim, ça bi yaw memleket Zazon mi ke xo vîr evana qey. Aksaray, çag Zazê est, çag o güzel guedarî ma ken, ma silom Allay şima hemin ir şirawên, ma honê lewnon pîlon desa, ma lewnon qijon çima, înşallah qezasız belasız yew viraştêko weş ma şima r virazên. Türkçe iki üç cümle burada konuşmak istiyorum. Değerli büyüklerim, çok muhterem gönül dostları, saygıdeğer bizi izleyen tüm güzel insanlara burada selamları gönderiyorum. Tekrar ediyorum, bu televizyon benim televizyonum değil. Bu televizyon Federasyon Başkanı Sayın Murat Bukan Başkanımız tüm Zaza halkımıza bu televizyonu getirmiş. Hepimizin televizyonu, hepimiz buna destek olacağız inşallah. Fakat şu var ki, birçok sanatçı dostlarım, kardeşlerim, abilerime ben aramışım, gelmişler baş göz üstüne, gelmeyenler de burada şahsım olarak kendilerine saygılarımı sunuyorum. Gelmeyen kardeşlerim her zaman bizim başımızın tacıdır. Burası her zaman onların evidir. Ama mutlaka bir gün, mutlaka bir gün siz de Zaza Televizyon'a gönül vereceksiniz. Bugün olmazsa yarın. Tekrar burada selamlarımı sizlere gönderiyorum. Türkçe konuştum, evet. Ömş hîrî hêb mîyemon ma est. Yo Pîron, tirkî lomeyê Dîcle wa. Qezê Diyarbek. Qezê Diyarbekir ra heyon itya Hozan Apo. Hanê diyerî klîbê vecena ya Zaza Televîzyonî von, vono, vono. Vono, vono, torî vona. He. Zer tenika torî vona. Mîyerik gêro mi vat Yaqub abi, qê Zaza Televîzyonî, qê Şêx Sto, vat e Pîron a, pê emêk xwu vona yena. Qey Zaza Televîzyonî û qey Şêx Sto. Ez vana heyonê Pîron a heyon itya, sarî çimon ser o mi tiya ra Pîron ir silom Allê şirawena. Dicle'de oturan tüm kardeşlerime burada selamlarımı gönderiyorum. Çok güzel bir sanatçı gönderdiniz bize. Ben de size minnettarım. İkinci sanatçımız, o da Sîwan'dan. Ti helawê Sîwon a. Mi yo diyerêk zî esta Sîwon ser. Aqît helawê Sîwon zaf menşur a. Ehmed bira, kek Ehmed iz. Qey ma, qey Zaza Televîzyonî omo. Ozan ma hîrin, Menduh Çelîgel. Wi zî ena çend sera emek do muzîk, zazakî zî weş von, yî zî ma nîşikita êmş omo bîyo mîyemon ma. Eka e vona kek Ehmed. Mîkrofon xwu bige qirban. A bavî mi. Kek Ehmed, ti xêr omê. Eyvallah, çimon ser. Mîkrofon binêne berz vêr fê xwu bavî mi. Eyvallah, Yakup abim. He, ti ça ra yên biro? Ez ha Adana ra yan şu an. Ti Adana ra omê qey ma? Eme qey ma, qey Zazon ma. Aferin. Yakup abi, ben burada biraz Türkçe'ye girmek istiyorum. Vallahi ma va Zazakî de, neyse, berz ikinci kanal. Vaj. Şimdi benim tüm Zazalar kardeşlerimize çağrım şudur ki gün birlik zamanı, gün beraberlik zamanı. Biraz daha yanaştır babimi. Gün kardeşlik günü. Biz ta Adana'dan, Dicle'den, çevre illerimizden kalkıp buraya geliyorsa, tabii ki bu bizim için bir onurdur, bir şereftir. Teşekkür ettim. Ve aynı zamanda kıymetli abim, büyüğüm, üstadım Yakup Koçak aramızda gerçekten. Gözlerinden öptüm. Eyvallah, sağ olun. Biz de ellerinizden öperiz. Estağfurullah. Ben aynı zamanda Bingöl Üniversitesi'nden okuyorum. Şu an değil mi? Evet. Evet. Kamu yönetimi, siyasi bilimler. Maşallah. Aynı zamanda adalet bitirdim. Evet. Yerel yönetim, sosyal bilimleri bitirdim. Çeşitli STK'larda faaliyet gösteriyorum. Aferin. Evet. Bugün sizin davetinizin üzerinde tabii işlerimizi, güçlerimizi bıraktık geldik. Nedir? Burada bulunmak, hasbihal etmek, sizi yakından tanımak. Zaten sizi tanımayan yok ama... Ne güzel hitabı var, değil mi? Teşekkür ediyorum. Ve aynı zamanda da ben daha bu sabah Adana'dan geldim. Tabii yorulmak nedir? Dedim, "Vallahi ben en iyisi bugün bu programa katılayım." Program olmazsa olmazımızdır. Biraz daha yanaştır mikrofonu. Şu anda iyidir Yakup Hocam. Tamam, tamam. Ben de sana hoş geldin diyorum. Hoş bulduk. Bu akşam Zaza Televizyonu ekran önünde bizi izleyen tüm değerli insanlar adına Ahmet kardeşim hoş gelmiş. Ti honê xeyr omê, sarî çimon ser, lew nona birê xu çima. Eyvallah. Ez lew nona dest pîlon xu ra. Aynı zamanda lo büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin de gözlerinden öperim. Aferin. Ahmet, ma Zazay qirbon, qe wa heyecan çin ve qirbon birê xu. Ha, heyecan wa çin ib. Ama Zazakî qal kên. He. İnşallah. Ha, tamam. Ti eka ma rê yo diyarêka weş von. İnşallah. Ehmed ma nîwurzen pay, hana runiştiş ti xur von. Vallahi gerekmişken sağ vart be. Nê, nê, xur ruş birê mi. Ruş. Çi xuertêko delal anê. Ya. Xuertêko ana temîz, xuertêko delal, unîversîte wonen. Ehmed ma rahatsizîyê tu falan çin a înşallah? Rahatsizê mi ez nîvînena. Ha, nîvînên. Ha, 4 aylıkken mi çim xwu kayb key. Çar, ti 4 aşmi b? 4 aşmi bîya. O çim xwu kê vîn, eka vînayê kêm a. He. Çinîk a zaten, ez nîvînena. Tamam. Ama çok şükür ez bütün ihtiyacım xwu ez xwu gidermiş kena. Maşallah. Evet. Maşallah. Tirk von ya, hayat güzel devam ediyor. Yani. Helal olsun. Seni kutluyorum. Eyvallah. Senin gözlerinden öpüyorum. Değerli misafirler, gelê mîyemonon. Ez önem zaf dona însonê ke ma rahatsizî ze Allahu Teala cir arda. Ez vernî con. Ahmet, duygulandım ya. Bugün duygu zamanıdır Yakup hocam. Allah cennet kapısını size açsın. Ne diyeyim size? Cümlemize inşallah. İnşallah bizden evvel siz cennete gidersiniz. Cenab-ı Allah'ın bize göndermiş olduğunuz Allah'ın hediyesisiniz. Biz buna sahip çıkacağız. Tamam abi. Eyvallah, sağ olun. Şimdi o güzel sesinden bize böyle bir Zazaca ağıt. Ağıt oku. Ana diyarêka weş. Ti vatê uzun hava. Tamam. Kî belaw ko heyro binan yere, la hela şonî. Kî belaw ko heyro bina min xwe bedo, kîştay bonî. La ko heyro bezo ti ma xeber donî. Axir ola ko kibarê mi. Kî belaw ko heyro bina xeber ma wa xeber dostonî. Kî belaw ko heyro bina dost duşmen ma wa penî zonî. La ko heyro binayî bizonî, nîverdonî. La ko heyro binayîn turmurkenî, kulo dewerdî. Lako heyro bina guş xwe meno, cîn û şiyarî. Lako heyro bina cînî şiyarî, bî hîtbarî. Lako heyro bina ma fînenî perîşanî. Lako heyro bina wisar yeno, wext vila zerdî. Kîbar heyro bina mîrdo xiraw, kulo derdî. Lako heyro bina wa ne mireno, wa ne kî verdî. Hero lako, in yero helay şunî, min xwu bido kîştay bunî. Ez o tu ma xebêr dunî, in xebêr ma xebêr xumî. Wa dost duşmên ma pê nîzunî, heyro lako yi bi zun so nîverdunî. Yin tumir kên kulo derdî. Heyro lako goş xu meno cîno şiyarî. Cînî şiyar bî hîtbarî. Ma fînenî pênê şarî. Lako wisar yen wext vila zerdi. Mîrdo xirab kulo derdi. Ne mireno ne kî verdi. Heyro lako ema keyo keyî, heyo keyî. Lako heyro bina mi va ey, tu vaneyî. Kî va lako heyro bina tu mi sipî fîna, mi gileyî. Ah lako heyro, lako heyro, lako tu bî baxtî. Saet tu weş ib, kek Ehmed, saet tu weş ib, tu honê xêr omê. Veng û delal, veng û weş, ti sarê çimon ser omê. Allah saet weş bid birê mi. İnşallah cümlemize, Yakup Hocam. Ma Zazakî qal kên, ay ra tepîya. Ena saeta pê ma Zazakî qal kên. İnşallah. Saet tu evine lewek tu çimon. Tamam. Teşekkür kena. Ma ci r zaf teşekkür kên ika, dîyerbaz ma diyin. Dîyerbaz ma diyin, ma von, Hozan Menduh. Ma Hozan Menduh gên. He. Menduh em de îstirahet xu bixerepin qirbon. Hozan Menduh ma gên birê mi, ma mîkrofon don Menduh birê mi, ti xêr omê, sarî çimo ser. Şîrîna min, şîrîna min, şîrîna min, şîrîna min, derd û kul û evîna min ho. Şîrîna min, şîrîna min, şîrîna min, şîrîna min, derd û kul û evîna min o. Saet birê mi weş o. Ava zelal xuşe xuşe, ava zelal xuşe xuşe, şîrîna min pir nexweş e, oy. Ava zelal xuşe xuşe, ava zelal xuşe xuşe, şîrîna min pir nexweş e, oy. Şeva dilêl mala we bû, şeva dilêl mala we bû, heya sibê qala te bû. Şeva dilêl mala we bû, şeva dilêl mala we bû, heya sibê qala te bû. Şîrîna min, şîrîna min, şîrîna min, şîrîna min, derd û kul û evîna min, hoy. Şîrîna min, şîrîna min, şîrîna min, şîrîna min, derd û kul û evîna min o. Saet weş be. Allah tira razî. Xêr ome, dest xo bime. Sarî çiman. Sarî çim weş, roj birê. Yakup bira Tisîn. Allah razî. Sarî çiman ser ome, Menduh bira. Allah tira razî. Zaza Televîzyonî. Yakup abi zaf israr ke, Yakup nişikit, qê Zazan ma, qê berxudar, berxudar. Qê merdiman ma, qê welat ma, mi teşvîq ke, mi Yakup abi nişikit. Înşallah programêko weş ma virazên. Şima heminiz pê kêfweş bên. Şima hemini rê teşekur kena. Allah şima hemina razî. Menduh, programê ti tedim xo ra ben weş. Ena vana. En zaf kêf Suat o ma, ama Menduh o ma. Allah wekîl. Suat, Allah yi sarê ma ra qet çi zemanî kêm nîkir. Suat heval ana 20 serra ma tîya dir xeftîn. Emek Suat ma heme ser, mi ser zaf, Yakup ser, tüm sanatçın Solakon, tüm sanatçın Doğu ve Güneydoğu, bütün herkesit emek Suat est, Allah Suat'a razî. Emekî zaf, feqet gijik ma zî ke sipî. Gijik ma, werbe gijik têna sipî kerd. Wellahî gijik ma Suat kerd sipî, ha. Werbe gijik têna be. Teşekur kena, berxudar ib, Diyarbaz ma hîrin. Mi goma bîn va Diyarbekir, Pîron a. Qezê Diyarbekir, qezêka weş a. Ma von Diyarbekir, ma von Pîron, ma von Hozan Apo. Herê, herê, can û can. Yena, yena, ha yena delalay mi. Aho! Yena, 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 ha yena xezalay mi. Ha yena, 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 ha yena delalay mi. Ha yena xezalay mi. Ha yena xezalay mi. Ha yena wextek ez ya veynena cigerem yar. Hel yena wextek ez ya veynena cigerem yar. Hel yena haynê mi nîna, nînayê haynê mi nîna, nînayê haynê mi nîna, nînayê nîna xora onayê. Saet weş, kek Apo. Aho! Herê rindê, bê ewta destê xo bide destê mi. Herê rindê, bê ewta destê xo bide destê mi. Hadi ma şêrî warê ma, hadi ma şêrî mektema. Haynê mi nîna, nînayê caynê mi nîna, nînayê haynê mi nîna, nînayê nîna xora olayê. Hewşê zoma herawo tedir veyve ronawo. Hewşê zoma herawo tedir veyve ronawo. Hewşê zoma herawo tedir veyve ronawo. Haynê mi nîna, nînayê caynê mi nîna, nînayê haynê mi nîna, nînayê nîna xora olayê. Saet weş, saet weş, saet weş, Ozan Apo. Haynê mi nîna, nînayê caynê mi nîna, nînayê haynê mi nîna, nînayê nîna xora olayê. Haynê mi nîna, nînayê caynê mi nîna, nînayê haynê mi nîna, nînayê nîna xora olayê. Hela bîya lewê kes tu çimo. Ozan Apo, ti ça ra yên? Ez Diyarbekir ra yena. Diyarbekir Pîron. Ya, Pîron. Qezêka weş, qezêka delal. Ez vana ti xêr omê. Kêk mi. Xwer delal. Ez semed Zazayên ma omê, ez semed tu omê. Vay, elle ona tu çima, qirbon birê xo. Qirbon birê xo. Ti sarê çimon ser omê. Keremik. Ozan Apo, durum senî qirban? Baş o, Allah razî bo. Şima çend saet de omê tîya? Wellahî ma 2 saet nême de omê. 2 saet nême de omê tîya. Eke çik vaj tu ra biro. Vaj abi, çimon se. Eka uk zer bid zon Zazakî, uk zer bid miletê xo zê tu bên. Doğru, doğru. Bon ti ça ra omê, Diyarbekir ra heyon ete qe çite omê? Semêd Zazayê ma, semêd tu omê. Semêd Zazayê ma vernî con, semêd televîzyonê ma û semêd ma tu omê. Ez honê vana ti xêr omê sarê çimon ser. Lew nona birê xo çima. Allah îxbar tu aker. Allah sağlık, sıhhat bid birê mi. Allah razî bo Yakup abi. Çimon tu weş, çim tu weş. Heyecan est? Ton est. Guevendê ti zî weş a. Birazdan vêran, Allah'ın izniyle vêran. Guevendê ti zî weş a. Eyvallah. Ti Menduh ma şinasnên? Vallahi min sîma olarak değil de yani. Menduh 10-12 sêr ma pîya dîr vatên, û zî ozanêko delal. O ina dîrî sêra binêk bîyo zengîn, pere bîyo zaf. Ha, perey zaf. Allah wekîl, pere bi zaf, binêk hena muzîk guret. Da kiştêk o vizêr mi tera va, va willahî, va gurî mi est herhalde ticaret işiyle uğraşmış ben. Va de Yakup bira va ez gurî xu war verdena va qey Şêx Su yena etya ra honê tera vana ti xeyr omê. Mîkrofon xu bige Menduh bira. Mîyon xêr de, Menduh, ti muzîk çira war verda, de vaj. Willahî Yakup bira muzîk mi çira war verda. He. Orta muzîk zaf weş mi nîşin. Yanî kısacası ene vana. 20 ser tedi xebitîyawa, yanî holîz bî, ma xirabîz dî, ma tîyedir xebitî ti zon. Feqet ortam muzîk zaf weş mi nîşi diye mi war verd. Wellahî mi weş şin Menduh bira. Tekinir weş şin, tekinir weş nîşin. Feqet mir tek hana değişik o mi war verd. Evana rinê zengînî ra ti war verd. Wellahî olabilir. Heh. Olabilir. Menduh, her yo dindon mi serrêk omo. Yakup, eka ti ra çik vaj, ez û ti ma hol yobîn şinasnê. Ma hol yobîn şinasnê. Ma zaf hol çunkî. Zaf bin kupir mer. Çunkî ma aîlê xwu zaf nîdî zeg ma yobîn dî. Doğru, raşt ya. Ma tîya dir ma şew şîn, ma bi şewon mendê, ma bi çîyon mendê, ma bi zehmet dîn. Evet. Yanî o wext muzîk hol ib, feqet en bad wextona muzîk zaf weş mi nîş. Wazîyet ib. Ehmed bira, durum ti sinî qirban? Ha, mîkrofon tu. Allah razî bi Yakup abi, ti sinîn? Heyecan çin? Ya wulay heyecan baba çin, az binê est, at doğrusu. Eka viraştê ma d heyecan çin. Hozan Apo, çira ti zon? Viraştê ma d hena viraştêko doğal tera von tirkî. Doğru. Evana qey ti vecî televîzyon iz? Ney, ez. Ti hema nîvecî? Ne, nîvecî. Ha. Wext ti vecî kanalêka bîn, ti o çax von, ti von ya o program Yaqub abi çiqa rehet ib, çiqa weş ib. Doğru. He. Bîngole, Bîngole, dora wî hezar gule. Mi ra von, von Yaqub abi ti çira, a roj Mûşa di-hîrê tenon gêrê mi, von Yaqub abi ti çima stranê kurmancî nabêjî? Ez qey yin ena diyarê xwu şirawena Mûş. Mûşij oca zaf şinasî ma est, ay iz kurmonc, zazakî nîzon. Mi va ma diyarêka kurmancî iz, mi suez da, mi va temam. E yo diyarêka kurmancî yin ir bişiraw. He. Bîngole. Aho! Binêk muzîk wa berz ib. Bîngole, Bîngole, dora wê hezar gole. Bîngole, Bîngole, dora wê hezar gole. Çolik zozanê xweş e, ew dermanê dila ye. Way, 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 way. Bîngole, Bîngole, dora wê hezar gole. Bîngole, Bîngole, dora wê hezar gole. Çolik zozanê xweş e, ev dermanê dila ye. Way, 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 lê. Saet weş, saet weş. Bîngole Şerefdîne, meskenê Memo Zîne. Bîngole Şerefdîne, meskenê Memo Zîne. Zava zavayê me ye, ew dermanê dila ye. Way, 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 way. Bîngole, Bîngole, dora wê hezar gole. Bîngole, Bîngole, dora wê hezar gole. Çolik zozanê xweş e, ev dermanê dila ye. Way, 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 way. Dayê ez xapînawa, babo ez xapînawa. Dayê ez xapînawa, babo ez xapînawa. Sözya mir yo mîrçiga, çêkênêka risyawa. Way, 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 way. Maşallah. Ağzınıza sağlık. Ehmed, ma zazakî qal kên, Ehmed. Mîkrofon ber vêr fê xwu biro. Ya, ağzına sağlık, Zazaca von se? Von saet ti weş. Saet ti weş. Von kemasî ti nîd. He, Allah Teala kemonê tu nîd. Ha, hina vaj, bo zon ha. Wa, ez çi nasıl? Neyse. Ozan Apo. Ha, Yakup abi. Ti komir silom kên tiya qirban? Vallahi komir silom kena. Ez Hanî Belediye Başkanı İbrahim Lale. Ma cir silom kên. Servet Yavuz. E vana qey en tir bî sponsor herhalde. E, bî sponsor. Tamam, cir silomon bişiraw. Ondan sonra Kelkom Zığır, Güzel. En dew. Komşî dewa ma, Nêre Bağo. Ha. En tab komşî dewa ma. Eka en Pîron, ewmiya Pîron. Ya. Ewmiya vêwêk ma oca ra yo kêna ard, ma ard tiya, Solaxon, lacek tiya Çolîg ma ra, kêna zî Pîron a. Mi berda oca, oca vêwê yin bi, mi zi be va, Yakup ti yin tiya, va vêwê ma tikên, va çimon ser. Ma ome sêr û pird Pîron est ya. Pird Pîron, e. He, pird sêr a, aw tera von Dîcle, he. He, Pîron Dîcle, Dîcle. Ha, Dîcle. Dîcle Nehri tera von. He, Dîcle Nehri. He. Ma oca çend fotoğraf ont. Ma ome düğün salonêk ha vêr cadî da. Ma ete wayir düğün salonî silom cir kên. Ma oca yo vêwêk viraşt û düğün wayir salon verar şimi ra va Yakup abi tiya, şima uçax çînî be, vana qe tiya ra 10 sêr vêri. 10 sêr. 10 sêr vêr ti dîr vatên? 14 sene, 15 sene esto. 15 sêr ti ha dîyaron von. Va etya vinde, va salonê mi vinde, va tu çita wazên, e dona tu, va engur zaf a. Engur zaf a. Va kiran engur zaf a. Başka va bastiyek zaf. Va helaw zaf a. Va wellahî abi ez şin hana miletêka, miletê Pîron, Pîron ma hanê şima rê silom kên. Miletêka saygılı, non awê xo, non awê xo hana axayê, sifreyên tim rakerdo. Zazê ki hena esil Zaza yanî ha, ma ete silom hala yin rê şirawên qirbon. Ti çik von? Ti çawa va ma ay wak. Ha, ha. Ti eka ho vêwon de he? Ez veyvo de ya, geyrena. Korona zî vîyert ra. Înşallah, en ray, ena wew korona morona, înşallah va nîr ma. Wellahî korona, korona zî viraz ma daha gueş nîkên koma. Ma dewam kên. Doğru, înşallah. Eka ma yo diyerêk şima ra bîyer. Ya Yakup abi. Tiranê ma Ehmed a gên. Ha. Kek Ehmed. He, kekê. Kek Ehmed, qirikê xu binêk viraz qirban. Qirikê ma viraşte, sıkıntı çin ya. Ha. Kek Ehmed, ti eka unîversîte wonên? He, ez a unîversîte wonena. Ti wonên? Ê. Hema zaf mend qirban? Hema di sêr ha mendo. Di sêr, ba di sêr nê tu mezun bên? Ê. Ha. Ana yalnız üçüncü üniversite ya. Üçüncü üniversite tê wonên. Ê. Ehmed, mîkrofon xu ber fey xu bira. Ehmed, ti zewecnayî yon ezêb? Ez hema ezeb a. Ezêb. Tu ra çîk vana mi ra raşt vaj. Hema her çî eyta nişkina vajî tabî. Çiko xirab nîvana. Vaj. Ehmed, waştê tu esta yon nê, ra bo tu zaf yakışıklı ha. Raşt vaj. Hana sualêka giron ya, sualêka şenik mi tu ra persa. Îna ki Yakup ana mi zaf zor mey. Eka mi çira va ti zon, tana, Menduh. Hana pitiko yakışıklı esten. Mi va waştê tu esta yon nê. Eg waştê tu esta, ti vêw ke, suez, ez, Menduh, Hozan Apo. Ma hîrîyemî yên vêwê ti. Suez dona. Eg mi çalgılı wêve kîyaso, şima rê suez kî şima hîrîyemî yên. E vana çîk ez yon nê, ez ay vana ti ra. Ha, ma ana tu ra qisi vej û fêk tu ra. Çîk ez eka yon nê? Şu anda çî çinîk. Raşt vaj ama. Ê. Teklif meklif. Ya, wa o inkê mond. Are, değil mi? Ma rê derêk vaja qirban birê xo. Hana xuertiko yakışıklı ulanê. Allah saet weş bid birê mi, derêka weş ma rê vaj. Eyvallah. Saet sağ bid ma bitin. Cidî sene ben baba ki tuya go vaya go. Gidin sen ser baba ki tuya go vaya go. Heywa watiyo kina wa suro wa la ya wa. Gidi zere mi vato nika wa penca wa la ya. Saet tu weş ib Ehmed bira, Allah derd keder nîd birê mi. Eyvallah. Yakup abi, ma giranê Îrfan xo vîr ke ha, yegen mi giranê Îrfan saz ben. Ez zika yê vona, e vona tera bine wa, e vona. Gidî zerê mi va çiwanî ke wa, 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 jîne wa, wa, yena wa, wa. Hêwa zerê mi va çi narê werê wê, xo wa, wa, nêna wa, wa. Hêwa zerê mi va ti sêgelê safî gî, xuna wa, wina wa. Gidî zerê mi va ti sê zercê kuyo wa, mişî yena. Gidî bawe ez merina wa, wa, zerê wa, wa, iştirî. Hey wextına mi ez merina wa, wa, çimsiye wa, wa, tirî. Hêwa mi wa qederê Rabbî corî bibo wa, wa, ez tu biyerî. Ax zerê mi va qeder çin yo wa, ez se kerî. Qedî Ehmed. Besa Yakup abi. Saet tu weş bi qirban. Înşallah saet ma pêrun weş bi. Ozan Apo sinî von? Ez hundê şima sanatçıyun, ez hundê şima sanatçıyun ya, tabii qarşî şima ma xuryo çömen, şima ustad, şima daha in konuyu, Wala Ehmed, sot tu eka weş vêca zenê ma. E, tu ra hana raşt vaj. Sot tu weş zê ay ma hîryemin. Ha. Ma eka şin reklam, Wisif. Reklam iz wa kek Ehmed vaj. E, çita vaj? Vaj, ma hê şin reklam, ma hê yên, ma hê yên reklam. Ma ha şinî reklam, ma ha şin, zazey ma, ma ha şin, zazey ma, ma ha şin. Allah şima r solometî bid. Teşekkür kena.